מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אין די משנה אז די אנשי יריחו האבן געמאכט זעקס זאכן, דריי פון די זאכן האבן חכמים מוחה געווען, און דריי פון די זאכן האבן חכמים געזאגט אונז האבן נישט הנאה דערפון, אבער קיין מחאה, מוחה זיין גייט מען נישט אקעגן דעם. איז וואס זענען די זעקס זאכן? האבן געזאגט אזוי, די דריי זאכן וואס זיי האבן נישט מוחה געווען איז, אז מרקיבין דקלים כל היום, זיי האבן געארבעט ערב פסח מיט זייער ביימער א גאנצן טאג, הגם אונז האבן געלערנט בעצם אז פון פאר חצות איז דא א שאלה א מנהג, א איסור אפשר צו ארבעטן, אבער נאך חצות אוודאי טאר מען נישט ארבעטן, אבער זיי האבן יא געארבעט כל היום, דעם גאנצן פערצנטע טאג האבן זיי געארבעט. די צווייטע זאך איז געווען, כורכין את שמע, האבן געזאגט אז זיי האבן געזאגט אויף א אינטערעסאנטע וועג דעם קריאת שמע, האבן געהאט דריי פשטים אויף דעם. און די דריטע זאך איז געווען, גודשין לפני העומר, די קוצים האט מען ארויסגענומען, קוצים בעצם האבן געזאגט נישט קיין פראבלעם דארטן צו שניידן פאר מען געברענגט קרבן עומר, נאר צוזאמנעמען די תבואה פאר מען געברענגט די קרבן עומר דאס איז א פראבלעם. ואלו שמיחו בידם, און שפעטער קומען די דריי זאכן וואס חכמים האבן יא מוחה געווען. וואס איז דאס געווען? מתירין גמזיות של הקדש, האבן זיי געזאגט קורצן אז זייער טאטע, זייער זיידעס האבן מקדיש געווען ביימער, אבער די בלעטער וואס איז ארויסגעקומען פון דעם נאכדעם, האבן זיי יא הנאה געהאט דערפון, ווי די גמרא גייט עס יעצט בעסער מסביר זיין. צווייטע זאך איז געווען, אוכלים מתחת הנשרים בשבת, זיי האבן געגעסן דארטן אונטער די ביימער אפילו זאכן וואס זענען אראפגעפאלן אויף שבת האבן זיי געגעסן דערפון, איז ווייטער די גמרא גייט עס יעצט מסביר זיין. און די דריטע זאך איז געווען אז נותנין פאה לירק, אפילו פון ירקות האבן זיי גענומען פאה. איז לאמיר נעמען די גמרא יעצט, די גמרא גייט מסביר זיין די לעצטע דריי זאכן, דאס הייסט אלו שמיחו בידם, גייט די גמרא מסביר זיין יעדע זאך פונקטליך וואס ס'מיינט. איז לאמיר נעמען די גמרא דף נ ו עמוד ב', די דריי שורות פון אויבן. זאגט די גמרא. ומתירין גמזיות של הקדש האט מען געהאט אז חכמים האבן מוחה געווען אויף דעם וואס זיי האבן מתיר געווען גמזיות של הקדש. וואס איז דאס געווען? זאגט די גמרא אזוי, מתירין גמזיות של הקדש, זיי האבן מתיר געווען די גמזיות של הקדש, די בלעטער פון הקדש, של חרוב ושל שקמה, דאס איז געווען צוויי סארטן ביימער, וואס זיי האבן געטענה'ט אז די ביימער, ווען די טאטעס, ווען די זיידעס האבן עס מקדיש געווען, איז די מנהג געווען פון די ביימער אז יעדע זיבן יאר פלעגט מען אלעס אראפנעמען, און נאכדעם פלעגט עס בעסער צוריק אנהייבן צו וואקסן. איז די טאטעס, די זיידעס, זיי האבן עס מקדיש געווען ווען די בוים איז געווען ליידיג. האבן זיי געטענה'ט אזוי, אמרו האבן זיי געזאגט, אבותינו לא הקדישו אלא קורות, אונזערע זיידעס, ווען זיי האבן עס מקדיש געווען יארן צוריק, האבן זיי נאר מקדיש געווען די העלצער דערפון. ממילא, די בלעטער וואס קומען ארויס פון דארטן, איז נישט קיין שום פראבלעם. זאגן זיי, ואנו נתיר גמזיות של הקדש, של חרוב ושל שקמה. גייען מיר אונז גייען מיר מתיר זיין די בלעטער וואס וואקסן אויף די צוויי סארטן ביימער די חרוב די שקמה גייען אונז מתיר זיין, ובגידולין הבאים לאחר מכאן עסקינן, דאס איז דאך אלעס געווען זאכן וואס זענען געוואקסן נאכדעם, האבן זיי געטענה'ט אז די זאכן האב איך נישט מקדיש געווען, ווי די גמרא איז יעצט מסביר, וסבר לה, די מענטשן פון יריחו האבן געהאלטן כמאן דאמר אין מעילה בגידולין, אזוי ווי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז נישטא קיין מעילה בגידולין, ווען איז דא א דין פון מעילה, דאס איז דווקא אויב ס'איז א זאך וואס דו האסט בפה מקדיש געווען, דא האבן זיי זיך נאר מקדיש געווען דעם בוים אליינס, יעצט די בלעטער וואס זענען ארויסגעקומען פון דעם האבן זיי נישט מקדיש געווען, האבן זיי געטענה'ט אז ס'נישט דא קיין מעילה אויף א זאך וואס דו האסט נישט בפה מקדיש געווען. היות די טאטעס די זיידעס זיי האבן דאך נאר מקדיש געווען די העלצער דערפון, אויב אזוי די בלעטער נישט דא אויף דעם קיין קדושה, קיין מעילה איז נישט דא אויף דעם, אויב אזוי מעגן אונז הנאה האבן דערפון פאר אונזערע פריוואטע נוצן. ורבנן סברי, רבנן האבן געהאלטן ניין, נהי דמעילה ליכא, ביסט גערעכט אז וואס קיין מעילה איז נישט דא אויף דעם, אבער למעשה איסורא מיהא איכא, ס'איז נאך אלץ דא א איסור אין דעם, ס'באלאנגט דאך למעשה צו הקדש, וועגן דעם האבן זיי געמאכט א טעות, איז די אנשי יריחו האבן געמיינט אז למעשה ס'נישט דא אויף דעם קיין מעילה, אז ס'נישט דא קיין מעילה אויב אזוי מעגן אונז הנאה האבן דערפון. אויף דעם האבן חכמים געשריגן חי וקיים, ביסט גערעכט, קיין מעילה איז נישט דא, אבער איסור איז ווייטער דא, אויב אזוי וויאזוי קענסטו עובר זיין אויפן איסור? וועגן דעם מיחו חכמים, האבן חכמים מוחה געווען אקעגן דעם וואס זיי האבן געטון. איז געווען די נעקסטע די צווייטע זאך, ופורצים פירצות. אמר עולא אמר רבי שמעון בן לקיש, זאגט עולא בשם ריש לקיש אזוי, מחלוקת בשל מכבדות. דאס הייסט לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, ווי א בוים זעט אויס. די שאלה איז דא געווען אזוי, איך האב געהאט טייטל ביימער, וואס דארט איז אראפגעפאלן די פרוכט, די תמרים לאמיר זאגן איז אראפגעפאלן דארט אינמיטן שבת. איז די שאלה איז מעג איך הנאה האבן פון דעם, צו מעג איך נישט הנאה האבן דערפון. איז האב איך אזוי, איך האב דא א טייטל בוים, ס'איז דא צוויי stages, ס'איז דא מכבדות, דאס איז פון אויבן, דארטן ווי זיי וואקסן, איז לאמיר זאגן די ווינט קומט אדער ס'פאלט אראפ פונעם בוים, איז אמאל כאפט עס זיך אן אויבן דארטן ביי די חלק פון די אויבערשטע חלק פון די בוים, איז וואס געשעט דארטן, ס'בלייבט שטעקן דארטן, דאס הייסט, די חלק הייסט מכבדות. די צווייטע חלק אונטער דעם, דאס איז א נידריגע חלק, דארטן מעג איך אפשר יא אראפנעמען דארטן, דאס הייסט בין עקיפין, מען קען עס נישט אפשר קלאר זעהן דא אויפן בילד, אבער בין עקיפין איז א חלק אביסל א נידריגער חלק, איז זאגט די גמרא אזוי, ופורצים פירצות, אמר עולא אמר רבי שמעון בן לקיש, זאגט עולא אמר רבי שמעון בן לקיש, אזוי, מחלוקת בשל מכבדות, ווען איז געווען די מחלוקת מיט די אנשי יריחו, דאס איז געווען דווקא ביי מכבדות, די אויבערשטע חלק פונעם בוים, דארטן האבן געזאגט אזוי, די רבנן סברי רבנן האבן געהאלטן, גזרינן שמא יעלה ויתלוש, איך האב מורא אז דו העסט ארויפגיין דארט אויפן בוים וועסטו אראפנעמען טאקע לאמיר זאגן די פייגן, די דאטלען וואס זענען אראפגעפאלן פון דארטן, אבער זיי זענען שטעקן אויבן אויפן מכבדות, האב איך מורא אז דו העסט ארויפקריכן דארטן, איז העסט נעמען די וואס זענען אראפגעפאלן פאר שבת, אויף שבת, לאמיר זאגן דאס איז נישט א פראבלעם, אבער דו העסט אויכעט אראפנעמען די וואס וואקסן נאך, די וואס זענען נאך אנגעקלעבט צום בוים, איז וועסטו אנקומען צו תלישה. זאגן חכמים, גיי נישט ארויפקריכן אויף מכבדות, גיי נישט ארויפקריכן אויף אויבן, ווייל איך האב מורא דו העסט ארויפגיין העסטו אראפשניידן פון דארטן, העסטו עובר זיין איסור אויף שבת. ואנשי יריחו סברי, די אנשי יריחו האבן געהאלטן, ניין, לא גזרינן שמא יעלה ויתלוש, כ'האב נישט מורא דו העסט ארויפגיין העסטו אראפרייסן איינער וואס וואקסט נאך. זאגן די אנשי יריחו, פון אויבן, איך מעג ארויפגיין. פארוואס? ווייל למעשה ווען איך ווען איך נעם אראפ גיי איך נאר נעמען די וואס וואקסן שוין מער נישט, אויב אזוי מאכט דאך נישט קיין איסור. איי לעבן די וואס וואקסן נישט איז דא אזעלכע וואס וואקסן יא נאך, און אפשר וועסטו גיין אראפרייסן איינס וואס וואקסט נאך, אויף דעם זאגן אנשי יריחו איים סארי, איך האב נישט מורא, שמא יעלה ויתלוש, עסט ארויפגיין עסט אראפשלעפן איינס דאס האב איך נישט מורא, דו עסט טאקע ארויפגיין, עסט אראפנעמען די וואס דו מעגסט אראפנעמען ווייל די וואס וואקסט שוין נישט נאר די וואס איז אראפגעפאלן דורכן ווינט, ס'איז שוין גענוג לאנג געוואקסן איז עס אראפגעפאלן פון בוים, דאס עסטו עסן, אבער צו נעמען איינס וואס וואקסט נאך דאס האב איך נישט מורא. אבל בשל בין עקיפין, אבער די אונטערע, די וואס וואקסן נאך פון אונטן, דברי הכל מותר, זאגט ער אויף דעם זאגט יעדער איינער, זאגט עולא בשם ריש לקיש האלט יעדער איינער ס'איז מותר. דאס הייסט אזוי, האבן אונז דא א מחלוקת, וואס איז געווען דא די שאלה? האבן אונז אזוי, עולא זאגט בשם רבי שמעון בן לקיש, די מחלוקת צווישן די אנשי יריחו מיט חכמים איז געווען, די וואס וואקסן אויבן אויף מכבדות, זענען יעצט אראפגעפאלן אויף שבת, האב איך יעצט א פראבלעם מיט דעם וואס זיי ליגן דארטן אויבן, מעג איך ארויפקריכן אויפן בוים עס נעמען צו נישט? איז תנא קמא, רבנן זיי האבן געהאלטן, אוודאי נישט, אז דו עסט ארויפגיין דארטן, עסטו אראפשלעפן איינס, אז דו עסט אראפשלעפן איינס עסטו קומען עובר זיין אויף איסור תלישה, קצירה, אויב אזוי, מעגסט נישט ארויפקריכן אויפן בוים, און וועגן דעם פון דעם קומט די איסור בכלל אז מ'טאר נישט ארויפקריכן אויף א בוים. מה שאין כן אנשי יריחו האבן געהאלטן, דו מעגסט ארויפקריכן אויפן בוים, ווייל די גאנצע פראבלעם פון ארויפקריכן אויפן בוים איז, אפשר עסטו אראפשלעפן איינס, זאגן אנשי יריחו איך האב נישט מורא דערפון, איך האב נישט מורא דו גייסט ארויפשלעפן, דו ווייסט אז די וואס וואקסן, די וואס קלעבן נאך צו צום בוים דאס מעגסטו נישט נעמען, אבער די וואס קלעבן שוין מער נישט אויפן בוים, די וואס זענען אראפגעפאלן דורכן ווינט, די מעגסטו יא נעמען, אויב אזוי מעגסטו אויך ארויפקריכן אויפן בוים, דאס הייסט נישטא קיין איסור ארויפקריכן אויפן בוים, ווייל די גאנצע איסור פון קריכן אויפן בוים איז ווייל איך האב מורא אפשר עסטו אראפשלעפן עפעס, אבער אנשי יריחו האבן געזאגט איים סארי, איך האב נישט מורא דערפון, ער ווייסט דאס מעג איך יא נעמען, און דאס מעג איך נישט נעמען. אבער פון אונטן, דא האלט שוין יעדער איינער בין עקיפין, דארטן האלט יעדער איינער דברי הכל אז ס'איז מותר, ווייל דארט האב איך נישט קיין מורא אז ער וועט עס אראפשלעפן, ווייל דארטן איז שוין אויף א נידריגע חלק, די מענטש קען שטיין אויפן ערד, וואקסן וואקסט דאך גארנישט אונטן, אויב אזוי וואס ער קען פשוט אנכאפן מיט די האנט און ער קען עס אראפשלעפן, ווייל זאכן וואס זענען ליגן דארטן פשוט לויז, אויף דעם האב איך נישט מורא שמא יעלה ויתלוש. שמא יעלה ויתלוש פאסט דאך נאר צו זאגן אז ס'וואקסט דארטן, לעבן דעם וואס איז אראפגעפאלן וואקסן נאך אנדערע, אויב אזוי האב איך מורא עסט נעמען דאס עסט בטעות נעמען דאס. אבער ביי של בין עק פון אונטן, של בין עקיפין, וואקסט גארנישט מער, ס'איז נאר פשוט זאכן וואס זענען אראפגעפאלן זענען דארטן שטעקן געבליבן. איז אויף דעם פאסט נישט צו זאגן שמא יתלוש, ווייל דארטן איז נישט דא וואס אראפצונעמען. איז זאגן חכמים אז דו קענסט שטיין אויפן ערד, קענסט עס אראפשלעפן מיט די האנט, איז געזונטערהייט. וועגן דעם זאגט עולא, די מחלוקת איז נאר פון אויבן. דארטן איז געווען א שאלה פון שמא יתלוש, צו איך האב יא מורא צו איך האב נישט מורא, און דארטן איז געווען א מחלוקת צווישן די מענטשן, צווישן די רבנן מיט אנשי יריחו, מה שאין כן פון אונטן, דארט האט יעדער איינער געהאלטן אז מען מעג עס אראפנעמען. אמר ליה רבא, פרעגט רבא אזא קשיא, פאר די, פאר מיר גייען ווייטער, פרעגט ער, איין מינוט, והא מוקצה נינהו, וויאזוי געסט זיך אן עצה דערפון? ס'איז זייער שיין, די מחלוקת איז כ'האב יא מורא יתלוש, נישט מורא יתלוש, און אז דו זאגסט פון אונטן דארט מעג איך עס זיכער נעמען, לכולי עלמא מעג איך עס נעמען, וואס מיט מוקצה? די פרוכט וואס ליגט דא אויפן בוים, אנהייב ווען שבת איז אריינגעקומען איז נאך געוואקסן, יעצט אינמיטן שבת איז עס אראפגעפאלן, נאר ס'איז שטעקן געבליבן אויפן בוים, האבן געזאגט אויבן זאגן אנשי יריחו איך מעג עס אויך נעמען, אונטן זאגט יעדער איינער מ'מעג עס יא נעמען, פרעגט די גמרא וואס מיט מוקצה? דאס איז רבא'ס טענה. אמר ליה רבא והא מוקצה נינהו, זענען דאך למעשה מוקצה. אויב אזוי וויאזוי קענסטו גיין מתיר זיין אז איך מעג זיי נוצן? וכי תימא ווילסטו טענה'ן אז וואס? הואיל דחזו לעורבין, אז וויבאלד זיי זענען חזו לעורבין, דאס הייסט אז פייגעלעך, מענטשן וואס האבן געהאט עורבין, אזא סארט פייגל, אז זיי האבן געהאט די פייגלעך האבן זיי דאך געדארפט געבן צו עסן פאר די פייגלעך, איז דער מענטש האט שוין געטראכט פון פאר שבת, אז מיינע עורבים וואס געב איך זיי צו עסן? איך וועל זיי געבן צו עסן דארט פון די פרוכט וואס וואקסט אויף יענעם בוים, דאס הייסט אפילו ווען עס איז נאך אנגעמאכט אויפן בוים האט ער זיך נאכנישט מקצה געווען דערפון, ווייל ער האט עורבים, ווייל ער האט פייגעלעך וואס ער טראכט, ווייסט וואס, די פרוכט איז זייער גוט פאסיג פאר זיי, זיי גייען עסן דערפון, אויב אזוי קומט אויס ער האט זיך קיינמאל נישט מקצה געווען פון די פרוכט, פרעגט די גמרא אזוי, השתא מוכן לאדם לא הוי מוכן לכלבים, אונז ווייסן די הלכה איז, לאמיר זאגן א מענטש האט פלייש, האט א קי, וואס די קי איז שטייט אים ערב שבת אין שטאל, זיין מחשבה איז די קי וויל ער גיין שעכטן איין טאג, דאס הייסט ס'איז געמאכט פאר מענטשן, יעצט אינמיטן שבת שטארבט די קי, יעצט ווערט זי א נבילה, איז די שאלה מעג איך גיין צום הונט און זאגן פארן הונט דא האסטו צו עסן, דא האסטו א נבילה, איך קען עס שוין מער נישט עסן, אבער הנאה האבן קען ער דאך יא, וויל ער שיקן זיין הונט אויף שבת זאל ער גיין הנאה האבן פון דעם זאל ער עס גיין עסן. אויף דעם האבן געזאגט אזוי, די הלכה איז, אז דתנן, רבי יהודה אומר, אם לא היתה נבילה מערב שבת, אויב די קי איז נישט געשטארבן פאר שבת, נאר איז געשטארבן אויף שבת, אסורה, איז עס אסור זי צו געבן צום הונט, לפי שאינה מן המוכן, ווייל ס'איז נישט געווען מוכן פאר די הונט. מאכט די גמרא אזוי, זאגט די גמרא אזוי, די שטיקל פלייש, אז דו האסט א קי, דו האסט עס געהאט אין זין פאר דיך צו שעכטן, יעצט שבת איז זי געשטארבן, מעגסט נישט צוברענגען דיין הונט און אים לאזן עסן פון די קי, פארוואס? ווייל די קי איז נישט געווען מוכן פאר די הונט, די קי איז געווען מוכן לאדם, מענטשן זאלן אים שעכטן, איז יעצט פאר די הונט איז עס קיינמאל נישט געווען מוכן פאר אים, פאר אים איז עס מוקצה. איז טענה'ט די גמרא אזוי, מוכן לעורבים הוי מוכן לאדם, אז דו ווילסט מיר טענה'ן אז א זאך וואס איז געווען ראוי פאר א מענטש מעג ער נישט גיין געבן צום הונט, דאס הייסט, א זאך וואס איז מוכן לאדם הייסט עס נישט אז איך מעג עס געבן צום הונט, איז קל וחומר פארקערט, א זאך וואס איז מוכן לעורבים זאל איך מעגן געבן פאר דעם מענטש, ווייל ווייל ס'איז מוכן פאר די עורב אז די אז די פייגל קען עס עסן, הייסט דאס אז ס'איז שוין מוכן פאר די מענטש? מה דאך א זאך וואס איז ראוי פאר די מענטש, מעג איך עס נישט געבן פאר די נידריגע מדריגה, פאר דעם הונט, איז דאך אוודאי א זאך וואס איז נאר פאר די חיה, פאר די עורב איז עס מוכן, הייסט עס נישט צוריק אז ס'איז מוכן לאדם. אויב אזוי טענה'ט רבא, ווי אזוי קען איך גיין און זאגן אז אונטן מעג יעדער איינער עסן, פון אויבן האט מען מחלוקת אנשי יריחו מיט רבנן, אבער למעשה ס'איז דאך מוקצה, און די טענה צו זאגן ניין ס'איז נישט מוקצה, די מענטש האט זיך נישט מקצה געווען דערפון, פארוואס ווייל למעשה טראכט ער ער וועט עס געבן פאר זיינע פייגלעך, דאס איז אלעס זייער שיין און וואויל פאר זיינע פייגלעך, פאר זיינע פייגלעך זיי מעגן עסן, אבער דורך דעם זאל עס נישט זיין מוקצה פאר אים אז ער זאל מעגן גיין אויף שבת, ער קען עס עפענען פאר די עניים אז זיי קענען קומען יעצט עסן אויף שבת, דאס וועט נישט העלפן, פאר די מענטש איז עס מוקצה, פאר די עורב אפשר נישט, אבער פאר די מענטש איז דאך מוקצה. אמר ליה, זאגט אים אין, יא, זאלסט וויסן ס'איז דא א חילוק, מוכן לאדם לא הוי מוכן לכלבים, א זאך וואס איז גרייט פאר מענטשן איז נישט גרייט לכלבים, וועגן דעם אז דו האסט א קי וואס איז געשטארבן אויף שבת מעגסטו עס נישט געבן, הגם ס'איז געווען פאר דיך ראוי, דו האסט עס געהאט, דו האסט עס נישט מקצה געווען פאר זיך, דאס הייסט, ער האט געטראכט ס'איז פאר די מענטש לשחיטה, אויב אזוי נאך אלץ מעגסט עס נישט געבן פאר די הונט, פארוואס? דכל מידי דחזי לאינשי לא מקצי ליה מדעתיה, א זאך וואס איז גוט פאר די מענטש, גייט ער זיך נישט גייט ער זיך מקצה זיין און זאגט ער אז וואס, איך גיי זיך נישט אפשיידן פון דעם, די קי איז פאר א מענטש, ס'איז געמאכט צו עסן, ער חלומ'ט נישט אין זיין ווילדעסטע חלום אז דאס גייט אמאל געבן פאר זיין הונט. אויב אזוי קען איך נישט גיין צום הונט און זאגן דא האסטו צו עסן, ווייל כלפי דעם הונט האב איך זיך ריכטיג מקצה געווען פון דעם פלייש, ווייל איך האב געטראכט אז די שטיקל קי, דאס איז געמאכט פאר מענטשן, און זיכער נישט פאר קיען, און זיכער נישט פאר און זיכער נישט פאר הונטן, וועגן דעם מעג איך עס נישט געבן צו מיין הונט. מה שאין כן מוכן לעורבים, אבער טאמער ס'איז א זאך וואס איז געמאכט פאר בהמות פאר חיות, אדער ווי אונזערע משל פאר לעורבים, הוי מוכן לאדם איז עס יא גרייט פאר מענטש, פארוואס? ווייל כל מידי דחזי לאיניש, ווייל יעדע זאך וואס א מענטש האט א הוה אמינא פאר זיך העט ער אפשר עפעס הנאה האבן, דעתיה עילויה. האט ער אויף דעם דעת. דאס הייסט, אפילו ער טראכט איך גיי עס געבן צו מיין עורב, אבער טראכט ער פון אונטן אין זיין מחשבה, אז דער עורב וועט נישט קענען האבן הנאה דערפון, און ערגעץ וואו וועל איך יא קענען האבן הנאה האבן דערפון, גיי איך זיך פערזענליך נישט מקצה זיין דערפון. דאס הייסט, ווען ער איז קלאר זיך מקצה פאר זיך, האט ער נאר זיך אינזין און נישט די בהמות. וועגן דעם קען ער עס נישט געבן פאר זיין הונט אויף שבת, אבער פארקערט א זאך וואס ער איז מקצה פאר די בהמות האט ער זיך אויך אינזין, און ער טראכט איך בין עס טאקע מקצה פאר די בהמות, דאס וועט זיין פאר בהמות, אבער פון אונטן אין זיין מחשבה האט ער אז איך וועל ערגעץ קענען האבן הנאה דערפון, אויב זאל איך אויך הנאה האבן דערפון, און איך בין זיך עכט נישט אינגאנצן מקצה דערפון. וועגן דעם זאגט די גמרא, קיין פראבלעם פון מוקצה האב איך נישט. איז וועגן דעם קומט די גמרא צוריק מיט די זעלבע טענה, זאגט עולא בשם ריש לקיש אז די גאנצע מחלוקת צווישן זיי איז נאר געווען פון אויבן, די אנשי יריחו האבן געהאלטן אז פון אויבן מעגסטו עס עסן ווייל איך האב נישט מורא שמא יעלה ויתלוש, מה שאין כן רבנן האבן געהאלטן ניין, איך האב א פראבלעם, ער וועט ארויפקריכן דארטן, ער וועט אפשר אראפנעמען א טרויבן, אדער נישט קיין טרויבן, ער וועט אראפנעמען עפעס א פרוכט דארטן וואס האלט נאך אין איין וואקסן, וועט ער עובר זיין אויף תלישה, און וועגן דעם מעגסטו נישט ארויפקריכן, מה שאין כן שטיין פון אונטן און פשוט אראפשלעפן פון בין עקיפין, פון די זאכן זענען אראפגעפאלן און עס איז געבליבן שטעקן פון אונטערן חלק פון דעם בוים, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, ווייל איך האב נישט קיין פראבלעם דארטן אז דו וועסט אראפשלעפן, אז דו וועסט אראפמאכן, אז דו וועסט מאכן די איסור פון תלישה, ווייל דארטן וואקסט גארנישט. ארויפקריכן אויפן בוים קריכסטו אויך נישט ווייל דו שטייסט אונטן אויפן ערד, אויב אזוי איז סתם אראפשלעפן, אויף דעם איז כולי עלמא מודה אז ס'נישט קיין שום פראבלעם. איי מוקצה? דער תירוץ איז, וויבאלד כ'קען עס געבן פאר עורבים, האט ער זיך קיינמאל נישט עכטיג מקצה געווען דערפון, אויב אזוי קומט אויס נישטא קיין שום פראבלעם פון מוקצה. זאגט די גמרא כי אתא רבין אמר רבי שמעון בן לקיש, ווען רבין איז געקומען פון בבל צו ארץ ישראל האט ער געזאגט בשם ריש לקיש אזוי, ס'הייסט ער איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל האט ער געזאגט אזוי האט רבין געזאגט אזוי בשם רבי שמעון בן לקיש, זאגט ער אזוי, מחלוקת בשל בין עקיפין, נישט אזוי ווי אונז האבן יעצט געלערנט אז די מחלוקת איז פון אויבן, ניין, מחלוקת על של בין עקיפין, די מחלוקת איז פון אונטן. אז וואס דרבנן סברי מוכן לעורבים לא הוי מוכן לאדם, חכמים האבן געהאלטן, די תירוץ פון מוכן לעורבים, אז ממילא איז עס אויך גוט פאר אים, האבן זיי געהאלטן ניין. למעשה, ס'איז נישט געמאכט פאר א מענטש צו עסן דארטן, ער האט זיך מקצה געווען ווייל ס'איז געוואקסן אויפן בוים, אפשר האט אינזין געהאט פאר זיינע עורבים, דאס איז נישט גענוג פאר א מענטש אויכעט. איז זאגן חכמים, ענק זענען עובר אויף מוקצה, די פרוכט איז נאך געוואקסן אויף שבת, יעצט איז אראפגעפאלן אינמיטן שבת, אין הכי נמי ס'ליגט פון אונטן, קיין פראבלעם פון תלישה איז נישט דא, אבער א פראבלעם פון מוקצה האב איך יא, וועגן דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן פון אונטן איז אויך דא א איסור, און וועגן דעם האבן זיי מוחה געווען. מה שאין כן ואנשי יריחו סברי, זיי האבן געהאלטן, ניין מוכן לעורבים הוי מוכן לאדם, אז ס'איז מוכן לעורבים, הייסט עס מוכן לאדם. און וועגן דעם נישטא קיין שום פראבלעם אז ס'נישטא קיין מוקצה פראבלעם, ווייל למעשה ער האט עס מחליט געווען ער גייט עס געבן פאר זיינע עורבים, אויב אזוי מיט דעם האלט ער איז ער אויך אינקלודעד אין דעם, און וועגן דעם נישט קיין שום פראבלעם. אבל בשל מכובדות אבער פון אויבן, דברי הכל אסור האט יעדער איינער געהאלטן ס'איז אסור, גזרינן שמא יעלה ויתלוש, ווייל איך האב מורא דו וועסט ארויפקריכן עסט אראפרייסן איינס. איז זאגט רבין א צווייטן פשט, אונז האבן געלערנט ביז יעצט בשם עולא אז די מחלוקת איז געווען פון אויבן, זאגט ער ניין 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 ניין, די מחלוקת איז אונטן, חכמים האבן געהאלטן איך האב א פראבלעם פון מוקצה, אויב אזוי פון אונטן מעגסטו אויך נישט נעמען, האבן זיי מוחה געווען, אנשי יריחו האבן געהאלטן ניין, פון אונטן מעג איך יא, ס'איז נישט מוקצה, ווייל וויבאלד ס'איז ראוי לעורבין, אוטומעטיקלי אינקלודט עס אים אויך און ער מעג עס אויך נעמען. פון אויבן, דא האלט יעדער איינער אז ס'איז אסור. איז האב איך דא א מחלוקת ווי איז געווען די מחלוקת צווישן רבנן מיט אנשי יריחו? עולא האט געהאלטן אז די מחלוקת איז געווען פון אויבן, שאלה איז געווען יא יתלוש נישט יתלוש אבער אונטן מעג מען לכולי עלמא איז נישטא קיין פראבלעם פון מוקצה, מה שאין כן רבין האט געהאלטן ניין, פון אויבן האלט יעדער איינער אז ס'איז אסור, פון אונטן דא איז די מחלוקת, און די מחלוקת איז נישט צו שמא יעלה ויתלוש ווייל דאס האט יעדער איינער געהאלטן אז ס'איז א פראבלעם, נאר די שאלה איז פון אונטן וואס די יתלוש האב איך נישט, אויב אזוי איז די שאלה איז עס יא מוקצה איז עס נישט מוקצה, דאס איז געווען די מחלוקת צווישן אנשי יריחו מיט די חכמים. זאגט די גמרא ווייטער ונותנין פאה לירק, האט מען געהאט אז וואס אז מען געבט פאה פון ירקות, די האט מען געהאט געזאגט די פראבלעם איז אז דו גייסט געבן פון פאה פון ירקות, קומט דאך אויס די עני העט נעמען די פאה, און טראכטן איך האב דא גוטע ירקות, אבער מען האט גענומען פון דעם פאה, אז מען האט גענומען פון דעם פאה איז געווען הפקר, דארף מען נישט געבן קיין תרומות ומעשרות. און באמת די הלכה איז דאך פון ירקות דארף איך נישט נעמען קיין פאה. קומט אויס ווען דער עני עסט די עסט די ירקות עסט ער למעשה טבל. ווייל באמת די ירקות מוז איך יא געבן תרומות ומעשרות, ווייל די גאנצע פאה וואס מען האט דא געגעבן איז געווען בטעות, אויב אזוי קומט אויס אז ער עסט עס בטבל. איז פרעגט די גמרא אזוי, ונותנין פאה לירק, האט מען געהאט אין די משנה אז די אנשי יריחו זיי האבן יא געגעבן פאה פון ירק, פרעגט די גמרא, ולית להו לאנשי יריחו הא דתנן, אונז האבן דאך געהאט א קלארע משנה, די משנה גייט אונז זאגן יעצט פינף כללים וואס איז דא ווען ס'קומט צו פאה, ווען איז דא א חיוב פאה, דאס איז נאר טאמער ביסט מקיים ממש פינף כללים, יעדע פון די פינף זאכן, אז דו האסט איין זאך וואס דו ביסט נישט מקיים דערפון, אויב אזוי איז נישט דא קיין מצוה פון פאה, זאגט ער אזוי, דתנן אונז האבן געלערנט אין די משנה אזוי, כלל האמור בפאה, וואס איז דען די כלל, וועלכע זאכן איז מחיוב בפאה, זאגט אזוי, כל שהוא אוכל, ערשטנס, ס'מוז זיין א זאך וואס איז עסן, ונשמר, ס'מוז זיין א זאך וואס א מענטש וויל האבן, ס'נישט סתם א הפקר'דיגע זאך, וגידולו מן הארץ, ס'מוז זיין א זאך וואס וואקסט פון די ערד. נאך א זאך, די פערדע קאנדישן איז, ולקיטתו כאחת, אז די גאנצע זאך אלעס ווערט רייף אויף איינמאל, ומכניסה לקיום, און ס'האלט זיך, ס'איז א זאך וואס האלט זיך פאר א שטיק צייט. דעמאלסט, טאמער דו האסט די אלע פינף זאכן, דעמאלסט איז חייב בפאה, דעמאלסט ביסטו חייב בפאה. די גמרא מפרש יעצט. די גמרא גייט צונעמען די אלע פינף כללים און מסביר זיין וואס מיין איך יא און וואס מיין איך נישט. זאגט די גמרא אזוי. כל שהוא אוכל, ווען איך האב געזאגט די ערשטע כלל ס'מוז זיין א עסן, וואס מיין איך צו זאגן דערמיט? זאגט די גמרא פרט לספיחי סטית וקיצה, ס'איז געווען עפעס א געוועקס וואס מיט דאס איז נישט געמאכט געווארן באמת צו עסן, נאר ס'איז געמאכט געווארן צו קאלירן זאכן, אויף דעם האט מען געזאגט וויבאלד ס'איז נישט געמאכט עכטיג צו עסן, נאר ס'איז געמאכט געווארן צו פארבן זאכן, אויב אזוי דאס הייסט נישט קיין פרוכט, דאס הייסט נישט לאכילה, אויב אזוי גלייך פון דעם ביסטו פטור פון געבן, דארפסטו נישט געבן קיין פאה. צווייטע כלל איז, ונשמר, ס'מוז זיין א זאך וואס האלט זיך. וואס מיינט דאס? פרט להפקר. ס'קען נישט זיין א זאך וואס דו ביסט פשוט מפקיר. א זאך וואס איז דיר בכלל נישט חשוב, ביסט עס פשוט מפקיר, אדער סתם האסט עס מפקיר געווען דעמאלט זאג איך זאלסטו וויסן ביסט פטור בפאה. דריטע כלל איז, וגידולו מן הארץ, אז וואס? מ'האט געזאגט ס'מוז זיין א זאך וואס וואקסט פון די ערד. וואס מיינט עס? פרט לכמהין ופטריות, דאס איז אויסצושליסן טראפל מיט מאשרומס, וואס דאס זענען זאכן וואס וואקסן נישט פון די ערד, נאר ס'וואקסט פון די לופט, פון די געגנט ארום דעם, פון דעם וואקסט עס, דאס איז נישט יונק פון די ערד, און ווייטער אויף דעם נישט דא קיין מצוה פון פאה. די פערדע כלל איז געווען, ולקיטתו כאחת, אז וואס? אז ס'מוז זיין אלעס רייף אויף איינמאל, זאגט די גמרא פרט לתאנים, תאנים, די פייגן ווערן נישט רייף אויף איינמאל, דאס הייסט, דא ווערט איינס גרייט, דארטן ווערט עס גרייט, די צייט ווען זיי ווערן גרייט, ווען ס'איז ראוי לאכילה, טוישט זיך יעדע איז אביסל אנדערש, דאס הייסט נישט די גאנצע פלאץ ווען דו פלאנצט עס איין אויף איינמאל ווערט עס רייף אויף איינמאל, אויב אזוי פרט לתאנים דאס איז אויך א זאך וואס עס פטר'ט דיך פון פון פאה. ומכניסה לקיום, די לעצטע זאך האבן מיר געזאגט, מכניסה לקיום, ס'מוז זיין א זאך וואס האלט זיך, וואס האלט זיך נישט? פרט לירק, קומט די משנה צו זאגן, פרט לירק, ירק איז נישט א זאך וואס האלט זיך ריכטיג, עס האלט זיך נישט קיין יאר, צו עס האלט זיך נישט גענוג לאנג, אויב אזוי איז פון דעם נישט דא קיין מצוה פון פאה. עס פרעגט די גמרא, די אנשי יריחו, ענק האבן געגעבן פאה פון ירקות, די משנה זאגט אונז קלאר אז ס'מוז זיין א זאך וואס איז מכניסה לקיום, א זאך וואס האלט זיך, נישט א זאך וואס גייט אויף גלייך, אויב אזוי האט מען געזאגט אז וואס? פרט לירקות. און ווי אזוי קומען ענק צו געבן פאה פון ירקות, אז דא אין די משנה שטייט קלאר מען דארף נישט געבן דערפון? אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, הכא בראשי לפתות עסקינן, דא רעדט מען פון די בלעטלעך פון א טורניפ. ומכניסה לקיום על ידי דבר אחר קמיפלגי, וואס נארמאל די בלעטלעך אליינס האט מען נישט געהאלטן, אבער די שורש פונעם טורניפ דאס האט מען יא געהאלטן, איז די שאלה איז יעצט אז איך האב אריינגענומען די בלעטער צוזאמען מיטן שורש, און באמת איך בין נישט דווקא אינטערעסירט אין די בלעטלעך, נאר איך בין אינטערעסירט אין די שורש, אבער למעשה האב איך ביידע אריינגענומען צוזאמען ווייל אזוי נעמט מען עס אריין צוזאמען. איז מר סבר מכניסה לקיום על ידי על ידי דבר אחר שמיה קיום, די אנשי יריחו האבן געהאלטן אז למעשה אפילו פאר זיך אליינס האלט זיך עס נישט, אבער צוזאמען מיט די ווארצלעך האלט זיך עס יא, אויב אזוי הייסט עס שמיה קיום, אויב אזוי מוזטו געבן פון דעם, דארפסט האסטו די מצוה פון געבן פאה דערפון. ומר סבר לא שמיה קיום, ומר סבר די רבנן האבן געהאלטן ניין, דאס הייסט נישט קיין קיום, וועגן דעם האבן זיי מוחה געווען אז דו גייסט געבן פאה פון דא, פון די בלעטלעך וועט אויסקומען אז מענטשן וועלן עס עסן, די עניים וועלן עס עסן על סמך אז מען דארף נישט געבן קיין תרומות ומעשר דערפון ווייל ס'איז דאך דא אויף דעם א מצוה פון פאה, אבער למעשה האבן זיי געהאלטן דאס האט נישט קיין קיום פאר זיך אליינס, אין הכי נמי ס'האט א קיום מיט די ווארצלעך אבער אנע דעם האט עס נישט קיין קיום, אויב אזוי קומט דאך אויס אז ענק עסן טבל, אויב אזוי האבן זיי געזאגט ענק וואס ענק טוען דארף מען מוחה זיין, מה שאין כן די אנשי יריחו זיי האבן געהאלטן ניין, דאס איז א זאך וואס למעשה האלט זיך עס, אז ס'האלט זיך דארף מען געבן פון דעם תרומות דארף מען געבן פון דעם פאה, אויב אזוי ביסטו פטור פון תרומות ומעשרות נישט קיין פראבלעם. איז על כל פנים זעט מען פון דא פון די גמרא אז די אנשי יריחו נישט געווען סתם מענטשן וואס סתם עם הארצים נישט געוואוסט וואס טוט זיך, זיי האבן געוואוסט וואס טוט זיך, זיי האבן געהאלטן הלכה נאר זיי האבן געהאלטן אזוי און זיי האבן געהאלטן אזוי, ס'הייסט נישט סתם מ'האט געהאנדלט מיט עם הארצים נאר זיי האבן געוואוסט די הלכות האבן זיי געוואוסט, זיי האבן געהאט א טענה אין יעדע זאך, איינער געטענה'ט אזוי, זיי האבן געטענה'ט אזוי, זעה איך און דאס איז געווען די מחלוקת, און אויף די דריי זאכן חכמים האבן געזאגט ווייסט וואס, מ'וועט מאכן א שווייג דערפאר, אבער דריי זאכן האבן זיי געזאגט ניין אויף דעם דארפן אונז מוחה זיין.